Terima kasih kerana anda terus bersama saya Nazri Kahar dalam You Wartawan. Malam ini kita membincangkan pemikiran baru dalam sektor pelancongan. Anda boleh terus menghantarkan pendapat dan pandangan anda melalui Facebook, email, Gmail kami melalui asroawani.com.my dan sebagainya. Jadi saya ada tamu seorang lagi di hujung sana, saudara Didi Ariwibowo, Asroawani Indonesia. Saudara Didi ada pengalaman di Indonesia dan melihat bagaimana produk-produk pelancongan misalnya di Bali, keunikan kebudayaan masyarakat Bali dijual serata dunia dan mendapat pelanggan yang cukup lumayan bagi sektor pelancongan di Indonesia misalnya. Pengalaman Indonesia. Ya, pengalaman saya sejauh ini kalau Bali jelas jadi destiny untuk semua orang di dunia. Tapi juga sekarang juga menjadi destiny bagi warga Indonesia sendiri. Sebab sejak lama memang Bali alamnya indah dan juga banyak paket wisata yang menarik. Dan terlebih sejak ada kemerosotan soal ekonomi, jadi pelancong-pelancong dari dalam negara sendiri jadi semakin lebih punya kesempatan, karena umumnya yang dicari adalah bagaimana berwisata dengan harga yang murah. Ya, okey. Saya sempat melihat blog dan juga website berkenaan dengan agrowisata, agro pelancongan di Indonesia misalnya. Mereka menjadikan kawasan dusun, kawasan rumah-rumah di kampungan itu satu tempat produk untuk dijual, kerana pelancong yang datang di kawasan tersebut boleh melihat ternakan ayam, ternakan kambing, dan pergi ke sawah misalnya, dan herba-herba ditanam dengan cantik di halaman rumah mereka. Jadi bagaimana? Sekarang di Indonesia salah satu tren yang disukai oleh masyarakat, karena banyak yang berwisata adalah masyarakat perkotaan. Jadi untuk keluar ke bandar keluar daripada bandar keluar dari kota, kita ingin merasakan seperti apa jadi petani, menjadi nelayan, yaitu dengan ikut mencangkul sawah, ikut bukan perkara asing di sana nanti ya. Iya. Jadi anak-anak pun jadi bisa ikut berwisata dengan alam yang bersahabat dengan alam. Okey, bawa Didi dan juga Datuk, kita banyak lagi pandangan yang dihantar melalui Facebook. Kita boleh saksikan sekarang, Luqman. Why not emphasize more on medical tourism? Tourists seeking medical help needs to know that, on average, we are the cheapest and provide one of the best medical treatments, value for money tour bundles and other packages that will help the pocket of the tourist. Datuk, di Thailand misalnya, di Indonesia seperti di Bali yang diceritakan Didi tadi, jadikan profession ataupun sektor pelancongan satu profession yang profesional sifatnya. Mereka diberi gaji dan juga tahap imbuhan yang lumayan, dan ramai penduduk-penduduk tempatan mahu terlibat secara langsung dengan industri seperti menjadi pelayan bar, bekerja di hotel misalnya. Tetapi di negara kita lihat kebanyakan yang berada di hotel-hotel utama misalnya bukan orang Malaysia, dan tidak minat, tidak mampu jadi tumpuan para graduan kita misalnya dalam keadaan krisis ekonomi. Mungkin kita boleh memberi refleksi yang baru kepada sektor ini, hospitality. Saya rasa memang perlu, kerana rakyat kita ni kira banyak choice lain untuk bekerja example. Tapi kalau kita sayangkan negara kita ni, kita ada sifat-sifat macam di Indonesia tu, yang melibatkan diri sepenuhnya dalam industri pelancongan. Saya rasa kita boleh taxi driver misalnya, sektor jadi masalah kepada di Kuala Lumpur dan menjadi bualan apabila saya di luar negara pun mereka cakap yang lain okey, cuma masalah taxi driver di Malaysia kena tanya dulu nak pergi mana, jam tak jam dan sebagainya, nak minta bayaran yang tinggi, tak guna meter. Datuk susah, Datuk macam tu. Itu attitude lah. Itu masalah attitude. Jadi tourism ada penekanan tertentu tentang isu ini. Kita memang ada training yang kita buat, retraining untuk frontliners dan juga taxi driver. Tapi penghayatan, saya rasa penghayatan kita terhadap tak genuine ke? Tak cukup ikhlas ke? Tak betul-betul kita menumpukan kita. Kenapa tu? Terhadap kerja-kerja kita. Example di negara lain, example Jepun kalau you tengok cara mereka buat kerja, tekun, loyal, dan dia ada konsep, for example konsep Kaizen, continuous improvement. Didi, di Indonesia macam bagaimana budaya dan nilai masyarakat tu diletakkan di hadapan sekali dalam menjual produk pelancongan? Ya, karena sebagian besar masyarakat sekarang bekerja di sektor informal, artinya tak banyak lagi yang di office. Jadi berniaga adalah salah satu cara untuk itu. Jadi dan karena wisata pun jadi hal yang baik untuk ekonomi, jadi banyak orang juga yang berniaga di tempat-tempat wisata. Sehingga bila kita cari rumah hinap yang murah, makanan yang murah pun
banyak pilihannya. Okey. Okey, mungkin kita mendengar pandangan lagi daripada Amal. Mungkin ada produk-produk baru yang boleh kita naikkan dalam krisis ekonomi mengenai sektor pelancongan ni, Amal? The ministry should promote more on gastronomic tourism industry since we the Malaysians are famous for our varieties in terms of food. Tourists seek for something interesting, and I think that by fulfilling the palate of our tourists with our traditional food, for example, it will give them a long-lasting impression for them to take it back to their countries. Saya rasa pasal F&B, makan minuman ni saya rasa menjadi juara lah kalau kat Malaysia ni, Datuk. Bagaimana kita boleh menaikkan lagi taraf kepelbagaian makanan bangsa Malaysia ni? Dia saya lihat itu kepelbagaian kita tu dari segi makanan, budaya, flora, fauna, itu merupakan advantage kita, strong point kita. Mana dari market-market yang berbeza, for example, boleh datang ke Malaysia. For example, Arab dia akan datang ke Malaysia kerana Muslim food, halal food. Daripada tempat-tempat lain yang sejuk, for example, datang ke Malaysia kerana cuaca kita 365 hari panas, kan? Jadi itu advantage kita dalam mempromosikan pelancongan. Okey, itu saja masa yang kita ada, Datuk. Terima kasih, Datuk, atas masa yang diberikan, dan juga saudara Didi. Dan topik kita malam esok, topik kita malam esok mana tadi saya lupa. Okey, topik kita malam esok, ahli politik terlalu banyak berpolitik tumpu kepada masalah ekonomi. Itu yang akan kita bincangkan. Sila hantarkan pendapat dan juga pandangan anda ke alamat dan juga nombor yang kami sediakan. Jadi kita jumpa lagi. Itu saja pada malam ini. Sekian, Assalamualaikum dan jumpa lagi.